Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа идҵа ҟаҵарала, жьҭаарамза 15 рзы атәылаҿы иалагалаз аԥкрақәа аусмҩаԥгатәқәа рыҿҳәара иацҵоуп. Абасала, ажьырныҳәамза 12-нӡа ашколқәа рҟынӡатәи, иара убас абжьаратәи азеиԥштәи ҵараиурҭақәеи русура аанкылоуп. Урҭ иарбан еиҿкаара зинтә формоу изҵазкуазаалакгьы. Ачарақәа рура, агәырӷьаратәи аныҳәатәи, иара убас азалқәеи, аресторанқәеи, абарқәеи, ауаажәларратә азеиԥштә крыфарҭақәеи рҟны амассатә усмҩаԥгатәқәа рымҩаԥгара, аспорттәи, акультуратәи уснагӡатәқәа реиҿкаара аанкылоуп. Русурақәа раанкылара аҿҳәара иацҵоуп иара убас афитнес-центрқәа, азыҟаҵаратә залқәа, аӡсаратә бассейнқәа, аҵаратә кружокқәа, акәашаратә, акомпиутертә, ахәыҷтәы хәмаррҭақәа ирызку аусҳәарҭақәа. Аԥсны Ахада идҵала ҳауаажәлар ирабжьгоуп идырмаҷырц алахьеиқәратә усмҩаԥгатәқәа зхы рылазырхәо ауааԥсыра рхыԥхьаӡара. Рҽааныркыларц рабжьгоуп ауахәамақәеи аџьаамақәеи ирҭаауа. Акоммерциатәи аҳәынҭқарратә усҳәарҭақәа рнапхгаҩцәа ирабжьгоуп 2021 шықәса ажьырныҳәамза 12-нӡа русура аҟынтә рхы иақәиҭыртәырц 60 шықәса ирҭысхьоу аусзуҩцәа, иара убас ахәыҷбаҳчақәеи аиҵбыратә классқәеи ирҭоу ахәыҷқәа рҭаацәа. Убри аан руалафахәы еиқәырхазароуп. Мызқәак раԥхьа аԥсуа наплакыҩцәа иҟарҵаз ацхыраарала иаахәон акомпиутертә томограф. Иара ықәыргылан Гәдоуҭатәи аковид госпиталь аҟны. Аха иагқәаз ахьыҟаз иахҟьаны аус ауӡомызт. Уи аиҭашьақәыргыларазы аус руан Урыстәылантәи аспециалистцәа. Дара ирылшеит зусура аанкылаз акомпиутертә томограф ҩаԥхьа аусура аларгара, аиҳаракгьы уажәазы ирыдыркыло агоспиталь аҿы ишьҭоу аковид зыдбало апациентцәа роуп. Ковид-центр аҿы уаанӡа аҳәынҭқарра иаларшаны иааҳгаз акомпиутерный томограф иахьа еиқәыршәаны иҟаҳҵеит. Ахәышәтәырҭаҿы ишьҭоу зегьы изҭаху, нас, уи аҳақьым иоуп изыӡбо, обследование аганахьала иаҭаху ҟанаҵаратәы иахьатәи аҭагылазаашьа ыҟоуп. Гәдоуҭа абольницаҿы ишьҭоу ачымазаҩцәа ҩыџьа иахьатәи аамҭазыҳәан, иахьатәи абыржәтәи аамҭазыҳәан игәаҳҭахьеит. Ачымазаҩ игәаҭара аганахьала зегь ҟанаҵо, даараӡа ибзиоуп атомограф. Ҳачымазаҩцәа ирыхәоит. 12 шықәса раԥхьа, 2008 шықәса рзы аратификациа азун Урыстәылеи Аԥсни рыбжьара аиҩызареи аусеицуреи рзы аиқәшаҳаҭра. Иара убри ашықәсан Сергеи Багаԥшьи Дмитри Медведеви Москва цәыббрамза азы рнапы зҵарҩыз. Абҵарамза 24, 2014 шықәса рзы, фышықәса раԥхьа, хыхь зыӡбахә ҳҳәаз аиқәшаҳаҭра шьаҭас иаҭан Аԥсни Урыстәылеи рыбжьара аиҩызареи астратегиатә усеицуреи рзы аиқәшаҳаҭра анапаҵаҩын. Аиҳәынҭқаррак ирыбжьоу аиқәшаҳаҭра аҩаӡара ҿыц аҟынӡа инагоуп, уи инақәыршәаны еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рҿы аҭагылазаашьа бзиақәа аԥҵоуп ҳәа азгәаҭоуп Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра асаит аҿы. Иахьатәи аамҭазы Аԥсни Урыстәылеи реизыҟазаашьақәа ахырхарҭақәа зегьы рыла активла аусурақәа цоит. Иара убри алагьы аҩганк еицырзеиԥшу азҵаарақәа рыӡбара иахәҭоу аҩаӡара аҟынӡа анагара алыршоуп. Аԥхьаҟагьы урҭ аизыҟазаашьақәа рырӷәӷәара хымԥадатәиуп. Абҵарамза 23 рзы Шьамтәыла аҳҭнықалақь аҿы Аԥсны ахаҭарнак Баграт Хәыҭабеи Шьамтәылатәи Арабтә Республика аминистрцәа реилазаара ахантәаҩы Хусеин Арнуси реиԥылара мҩаԥысит. Уаҟа ирылацәажәеит Аԥсни Шьамтәылеи рыбжьара ахәаахәҭра економикатә хырхарҭала аиқәшаҳаҭрақәа ирыҵаркуа азҵаатәқәа. Аинвестициатә проектқәа раларҵәаразы аҩганкгьы ргәаанагарақәа рҳәеит. Шьамтәылатәи Арабтә Республика аминистрцәа реилазаара ахантәаҩы Хусеин Арнус иажәақәа рыла, иахьатәи аамҭазы адунеи зегьы ззымҽхазкыз ачымазара ҿкы иахҟьаны аҭагылазаашьа шыуадаҩугьы, иахәҭоуп ҳәа игәы ишаанаго ҳтәылақәа рыбжьара аусеицуратә ҳәаақәа рырҭбаара. Аҟәатәи афизика-техникатә институт аҿы изакәанамкәа иқәыргылаз амаинингтә фермақәа русура аанкылоуп. Уи Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аекономикатә шәарҭадареи акоррупциа аҿагылареи рзы аусбарҭеи ашәарҭадаратә маҵзуреи Аҟәа ақалақь афымцатә усбарҭеи еицымҩаԥыргаз агәаҭарақәа ирлызшәахеит. Арҭ агәаҭарақәа ирылахәын ҳара ҳкорреспондентцәагьы. Шәахәаԥш Дениза Гергиаԥҳа иазлырхиаз анҵамҭа. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ашәарҭареи акоррупциа аҿагылареи рзы аусбарҭа ахаҭарнакцәа ироуз оперативтә информациа инақәыршәаны Аҟәатәи афизика-техникатә институт иаҭааит. Урҭ адырра роуит араҟа изакәанымкәа амаининг фермақәа ықәгылоуп ҳәа. Аха уахь аҭалара ус имариамхеит, аихатәы ашә ыҵарбаҟа иаркын. Анаҩсан ахыбра ҳакәшаны егьи аганала ашҭа ҳҭалар акәхеит. Абри ижәбо ахыбра қьырала ахаҭалатәи аусҭкылаҩ иҭоуп. Ишыжәбо еиԥш, иара агәара акәыршаны иҟаҵоуп. Аԥшәма ида аӡәгьы аҭалара азин имаӡам. Араҟа ҳанааи, уахь ҳнеирц азыҳәаны аԥшра ҳақәшәеит. Игәыгәҭажьны иҟоу ахыбра акәша-мыкәша абардроуп. Ахыбра ахаҭа Аҟәатәи афизика-техникатә институт иатәуп. Қьырала Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа иаҭоуп. Академиа еиҭа қьырала ахыбра хаҭалатәи аусҭкылаҩ инаҭеит. Ҳаԥшнаҵы ахыбра ҳакәшаны игәаҳҭеит. Амаининг фермақәа шықәгылаз азы гәыҩбара ҳазцәырымҵит. Урҭ ирхылҵуаз абжьы ашҭа иҭыҩуан. Анаҩс аԥшәма ашә ҳзааиртын, аҩныҵҟа ҳаҩналеит. Ес-10 ҳәа изышьҭоу 50 ферма ыҟоуп араҟа. Аспециалистцәа излазгәарҭаз ала, сааҭк аҩныҵҟа 2 киловатт рҟынӡа афымцамч амчхара агоит. Иофициалтәым информациала, арҭ афермақәа раԥхьаӡа иқәдыргылаз ирхыԥхьаӡалоуп. Ари аихагылаҿы иара убас иқәгылоуп ӡыла аус зуа амаининг фермақәагьы. Аинститут ахәбатәи аихагылаҿы ишыжәбо еиԥш, абарҭ амаининг фермақәа ҳәа изышьҭоу амругақәа гылоуп. Абыржәы ҳара ҳанхала ашьҭахь ҳала ишабоз, абарҭ амаининг фермақәа аҿырхит. Аинститут аҿы иқәгылаз афермақәа русура аанкыланы ашәамҳәара аадырхеит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аекономикатә шәарҭадареи акоррупциа аҿагылареи рзы аусбарҭеи Аҟәа ақалақь афымцатә усбарҭеи рхаҭарнакцәа. Иахьа аинформациа излаҳамаз ала ҳааит аинститут ахыбрахь. Ҳанааи, аԥшәма дааҳаԥхьеит, аԥшәма данааи, иааиртит. Ҳахьааиз иаҳбеит амаининг аферма шгылаз. Убри амаининг аферма аусурҭа аанкылоуп. Азакәан ҭыҵаанӡа абри амаининг ферма аусура алагар, аԥшәма амаининг афермақәа иахьа иҳарцәаз шьарнахыжьтәи аԥшәма иҿаикыр, ашьаус дақәҳаршәоит. Аминистерство аекономики акомиссиа ҳадҳәалоуп. Ҳара ҳәа Черноморэнерго, Госстандарт, СГБ, аха ҳа зегьы ус ицаҳуеит, уаҵәы ҳахьцо макьана иҳаздырӡом, џьара информациак ҳаур иахьа ҳцоит, мамзар аиҳабыра ишырҳәо убыс иҟаҳҵалоит. Ас еиԥш иҟоу агәаҭарақәа мҩаԥысуеит есыҽны раион цыԥхьаӡа. Амшын Еиқәа афымцамч иҳанаҭо информациала, изакәанымкәа аус зуаз 85 ферма аҿырххьеит, иара убри алагьы ахы иақәиҭыртәит 35 мегаватт афымцамч. Иазгәаҭатәуп, аԥҵара 24 рзы Аԥсны Жәлар Реизара иаднакылаз ақәҵара инақәыршәаны амаининг фермақәа русура аамҭала иаанкылазарц шахәҭоу, аха убри аан иҳәатәуп ари ақәҵара абжьгаратә ҟазшьа шамоу. Дениза Гергиаԥҳа, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. 83 шықәса дшырҭагылаз иԥсҭазаара далҵит еицырдыруа аԥсуа поет, апрозаик, апублицист, аиҭагаҩ Никәала Ҭарашь-иԥа Кәыҵниа. Акьыԥхь аҟны дцәырҵит 1955 шықәса рзы. Никәала Ҭарашь-иԥа 20 шықәса инеиԥынкыланы ажурнал «Алашара» аредакторс аус иуан. 2004 шықәса инаркны 2010 шықәсанӡа Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла ахантәаҩыс дыҟан. Иара иԥсҭазаара зегьы арҿиара иазикит. Асахьаркыратә ажәа азҟаза Никәала Ҭарашь-иԥа Кәыҵниа игәалашәара иазкуп Даур Инаԥшьба ианҵамҭа. Аԥсуа сахьаркыратә литературазы ицәыӡ дууп Никәала Кәыҵниа иԥсра. Иара идунеи иԥсахит 83 шықәса дшырҭаз. Никәала Кәыҵниа иԥсра иахҟьаны аԥсуа литература иагхаз даара ирацәоуп. Ауаҩ дақәымгәыӷӡо иаалырҟьан абас иԥсҭазаара далҵит, иара даҵанакуан аԥсуа шәҟәыҩҩцәа рабиԥара аиҳабыра. Иҟаиҵахьаз даара ирацәан, илшахьаз рацәан. Никәала Кәыҵниа диит Очамчыра араион Аҭара ақыҭан. Илаз абаҩхатәра ахы цәырнагахьан ахәбатәи акласс аҟны дантәаз инаркны. Иахьеиԥш исгәалашәоит Тамшьтәи абжьаратә школ аҿы Рушьни Џьапуа, иԥсаҭа бзиахааит, тетрадк иман днеит. Рушьнии сареи Тамшь ҳаицҭан, ажәбатәи акласс аҿы ҳтәан. Абри Никәала Кәыҵниа ҳәа аӡәы Аҭара ашкол дҭоуп, убри иажәеинраалақәа реизга ануп, абри атетрад уаԥхь, иҟоу убап, иҳәеит. Санаԥхьа даара сгәы иахәеит, избан акәзар, шәҟәыҩҩы ахатәрак, поет дук иҩызцәа убыс сахьаркыларагьы иҭбааны, аҵакгьы рыманы, ажәеинраала атехникагьы дацныҟәаны абас иҩит иажәеинраалақәа. Никәала Кәыҵниа Аҟәатәи арҵаҩратә институт даналга, иҵара иациҵеит Максим Горки ихьӡ зху Москватәи алитературатә институт аҟны. Аԥхьаҩцәа аинтерес роуит иара иҩымҭақәа рышҟа, нас иҩит аповестқәа, апипо, иҩит ароманқәа, ароманқәа рҿы даара уаҩы илаԥш аанызкылаша, иазыдхалаша акоуп «Ашьа ицаша» захьӡу. Избан акәзар, уи усҟантәи аамҭа аҵабырг ануп. Апоет, апрозаик, апублицист Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра иазкыз ароман аԥиҵахьан. Аибашьра изкны ииҩыз ароман «Аԥшатлакә» зегь реиҵкыс иҳаракуп, аибашьра иазку аҩымҭақәа раԥхьа иургылар ҟалоит ҳәа сгәы иаанагоит. Никәала Кәыҵниа деиҭагаҩын ирацәаӡаны, Пушкин инаиркны, Маиаковски, Лермонтов, Кулиев, Гамзатов инаиркны еиҭеимгацыз шамахамзар ауаҩ дыҟаӡам, иара иҩымҭақәагьы аурысшәахь еиҭаганы ианырҵон. Никәала Кәыҵниа акыр шықәсқәа алитературатә журнал «Алашара» аредактор хадас дыҟан. Никәала Ҭарашь-иԥа Кәыҵниа редактор хадас ажурнал «Алашараҿ» аус аниуаз ауп сара ажурнал «Алашараҿ» аусура саналагаз. Аиаша азыҳәа, ари ауаҩ ажурнал «Алашараз» даара акырӡа аџьабаа ибеит. 20 шықәса редактор хадас аус иуан, уи аԥхьа аҭак зыԥхықәу маӡаныҟәгаҩыс. Ихы-иԥсы зегьы адҵаны ажурнал «Алашараҿы» иахьеи уахеи лацәааишь ҟамҵакәа аџьабаа дуӡӡа адибалеит. Уи редакторк иаҳасабалагьы, шәҟәыҩҩык иаҳасабалагьы, поетк иаҳасабалагьы илиршаз рацәаӡоуп ҳаԥсуа литератураҿы. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә телехәаԥшра архив аҿы иҟоуп Никәала Кәыҵниа дызлахәыз адырраҭарақәа. Сызнысыз амҩа ауаҩы ари ақәраан данааилак, ишьҭахьҟа дхьаԥшуеит, иҟаиҵаз, изыҟамҵаз, игәы акы инанагӡом, акы игәы шьҭнахуеит. Ус ала уахәаԥшуазар, хар сымаӡам ҳәа сыԥхьаӡоит, сзыхьӡазгьы маҷӡам. СССР-и Аԥсни рышәҟәыҩҩцәа реидгыла иалаз, аԥсуа сахьаркыратә литература акырӡа зџьабаа адыз Никәала Кәыҵниа ирҿиамҭақәа рзы изныкымкәа ианаршьахьан аҳәынҭқарратә премиақәеи аҳәынҭқарратә ҳамҭақәеи. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аԥыза-министр идҵа аҟаҵарала ашәҟәыҩҩы Никәала Кәыҵниа иԥсыжра аиҿкааразы иаԥҵоуп аҳәынҭқарратә комиссиа. Уи напхгара иҭоит Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла ахантәаҩы Вахтанг Аԥҳазоу. Никәала Кәыҵниа аҵыхәтәантәи имҩахь инаскьагара иазку алахьеиқәратә усмҩаԥгатә еиҿкаахоит абҵарамза 25 рзы Аҟәа ақалақь Калмыков имҩаду 85 аҟны. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет анапхгареи арҵаҩратә еилазаареи гәалсра дула ирыдышшылоит зыԥсҭазаара иалҵыз ашәҟәыҩҩы Никәала Кәыҵниа иуацәеи иҭынхацәеи. Егьырҭ ажәабжьқәа. Аԥсны ацитрустә плантациақәа рҿы амандарина аингалара иалагеит. Гәылрыԥшь араион аҿы иҟоу агрофирма «Софиа» аҿы ашәыр аидкыларазы аусурақәа рымҩаԥысшьа, насгьы сынтәа шаҟа тонна аҽаҩра иазыԥшу ҳкорреспондентцәа рынҵамҭаҿ. Уажәы амандарина аҿыхра иаамҭоуп, иҩежьхаз ашәыр аизгара иалагахьоу ас еиԥш иҟоу амшқәа рус акыр иарманшәалоит. Амш бзиақәа рхы иархәаны аҽаҩра аҭагалара иаҿуп зҭакԥхықәра ҳәаақәҵоу ақыҭанхамҩатә наплакы «Софиа» аҿы. Есышықәса ара амандарина ҿырхуеит аҭыԥантәи анхацәа реиԥш, аҳәаанырцәынтәи аԥара азырҳарц иаауа ауааԥсырагьы, аха сынтәа араҟа аџьабаа збо реиҳараҩык ҳтәылауаа роуп. 11-ҩык амаҭацәа сымоуп, убырҭ зланыҟәызгаша, убырҭ сызларыхьӡаша, абас, зегьы абас акы ҳазгәаҟуа, абас ҳазыҳәаноуп ҳазаауа, ҳазҿаҳхуа, ҳаԥхьаҟа џьара акы схәыҷқәа, смаҭацәа акы рылҵындаз, аӡәы аҵара дҭоуп, егьырҭ, егьи уажә далгоит, еиҵбацәа даҽа ԥшьҩык сымоуп, абас. Ҳахьалагылоу аплантациа даара ибзиоуп, иаҳгәаԥхоит, ҩызгьы-ҩызгьы ҳазшәо, нас, ицәгьоу мандарина аҟаӡам, ибзиоуп. Ҳабригадирцәагь бзиоуп, есминуҭ ари ҳадгылоит, аиашьик ҳагхом. Иццакы-ццакуа амандарина ҿызхуа иҳарҳәеит ҽнак иалагӡаны шаҟа шәыр аидкылара рылшо. Ҳара ҩыџьа ҳаицуп, зны 47 ҿаҳхуеит, зны 40 ҿаҳхуеит иашьик. Нас ҳшаало еиԥш, амандаринагьы ицәгьам, ибзиоуп, ихаауп, иҵәыҵәым. Ашәыр ҿызхуа ауааԥсыра ашьыжь инаркны ахәылбыҽханӡа аус руеит, иашьик амандариназы 50 мааҭ рзыршәоит. Ҵыԥх ирацәаны иҟан, ажәлар нас Урыстәылантәигьы иаман, аха абри ачымазара иахҟьаны хәыҷык аара нас ҳаимаҷхеит, аха урҭ рыдагьы ҳара уажәы ақыҭақәа рҟынтәи ирацәаны иаауеит Хьына, Ҷлоу, Баркәыла, егьырҭ ақыҭақәа ара дааира рацәаны ауаа жәлар ԥшны итәоуп, ирҭахызар амашьынақәагьы зегьы еиқәшәуп, излаагаша, ҿыхша, маруга зегь ҳамоуп. Нас амаругақәа ираҳҭоит, нас асекаторқәа роума, аведрақәа роума, ирҭаху зегьы рымоуп, дара русуроуп иаанханы иҟоу. Ԥшьба-хәба бригада ыҟоуп, абас иҟоуп, нас уажәы ԥшьҩык абригадирцәа, дасу абригадирцәа аман иҟоуп зехьынџьара. Агрофирма «Софиа» иаҵанакуа ацитрустә плантациақәа рҿы ирызҳауеит 40 000 инарзынаԥшуа амандарина шьапқәа. Аҽаҩра акәзар, ҵыԥх иаҿырԥшны сынтәа еиҳа еиӷьуп. Сынтәатәи ашықәс ҳазҭалаз, нас, аҽаҩра бзиа ҳазыԥшуп, нас, аамҭақәагьы, егьи амшқәагьы иақәшәеит, иара ибзианы иҟалеит сынтәа, иара амандаринагьы ауҭраҭыхқәагьы зегьы шыҟалаз уажәы сынтәа амандаринагьы абри инақәшәаны ибзиахеит. Ну, 600 бжаки тонна рҟынӡа ҳазыԥшуп, 80 гектар рҟынӡа ыҟоуп амандарина ахьҿаҳхуа. Аплантациа аҟынтәи ашәыр ашьҭаҵарҭахь инаргоит, уаҟа иара еилырхуеит, аҭира иазырхианы идыргылоит. Убра ацех ыҟоуп, алента ыҟоуп, специально аҳәса ыҟоуп еилызхуа, калибрла идырхуеит, нас убри ас еилажьны акәымкәан, иҟоуп ибааз, иҟоуп исуа, еилнахуеит, напыла инырхуеит, нас иара убри ацех аҟынгьы иқәгылоуп аппаратқәа, ахалагьы еилнахуеит, амашьына иалымшо ауаажәлар еилырхуеит. Бзианы, ицқьаны ишахәҭоу, абарҭ ашьшьқәа аикәацәақәа ижәбо рҩызцәа иҭацԥсаны, иақәнаго, ишақәнаго зегьы, апроцедура зегьы ҟаҵаны убас ирышьҭуеит, иахьырышьҭуа. Ишҭаху Урыстәылантә иаауеит, ауаа хәаԥшуеит, нас изгәаԥхо, рмашьынақәа рыманы иаауеит, иҳацәажәоит, ахә еицәажәар, нас иаауеит рмашьынақәа, 20, 100 тоннак зго дыҟоуп, сеидра аӡәы 60 тонна, нас ишырҭаху еиԥш, уи азыҳәан ара иҟаӡам ҳаиҵанахратә еиԥш. Ҳәарада, аҽаҩра еидызкыло ҳтәыла ауааԥсыра рзы уи ԥхасҭамтәкәа ианаамҭоу алаҵара еснагь ргәы иҵхо зҵаараны иҟоуп. Гәылрыԥшь араион аҿы аус зуа аҳәынҭқарратә унитартә наплакы «Абхазпродэкспорт» аҿы амандарина рыдкылара иалагоит. Уаҵәы инаркны ҳалагоит ҳара адкылара амандарина. Ахә азыҳәан, усгьы ишаҳдыруа еиԥш, зегьы еилыркаарц исҭаху убри ауп. Иахьатәи ахә 25 мааҭ инаркны, 25 рҟынӡа, амала иаразнакала алаҳәара ҟасҵар сҭахуп, асамысақәа зынӡаск ихәыҷқәоу аалхны, насгьы амандарин ицқьазароуп, аурысцәа ишырҳәо еиԥш, повреждённые плоды, убырҭгьы аалхны иҳадаҳкылоит. Амиран Лагәлаа иазгәеиҭеит аалыҵ аҳәаа ахгараҿы уадаҩра шыҟам. Ҳара ҳахиоуп, апроблемақәагь ҳамаӡам, ҳара иҳамақәоу аконтрактқәа заанаҵ иҟаҵаны, адекларациа соответствия захьӡу уахьгьы Урыстәыла ишьны, адокументқәа зегьы ирмазеины, зегь ҳамоуп. Абра ишыжәбо еиԥш иҳамоуп Абхазский таможенный пост ҳәа захьӡу, аурысцәа абра итәоуп, аус руеит, заанаҵ ақьаадқәа ҟаҵаны, ирмазеины абрахь иҳашьҭуеит. Нас амашьына дәықәлоит иаразнакала, апроблемагь ҳамаӡам. Ашықәс ҿыц аламҭалаз иҟало ашәыр хкы, амандарина, азҿлымҳара ду арҭоит Урыстәыла. Ацитрустә аалыҵқәа зегьы ҳтәыла аҩныҵҟа рыҭира азалыршахаӡом. Убри аҟнытә уахьоуп Аԥсны еизырго амандарина ахьырышьҭуа. Ҳтәыла ауааԥсыра агәыӷра аадырԥшуеит сынтәа рҽаҩра аҭира маншәалахап ҳәа. Амра Зарандиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. 70 шықәса раԥхьа, абҵарамза 24 рзы диит аибашьраан зџьабаа ӷәӷәаз аҳақьым, апҟаҩы Владимир Варич. Уи игәаларшәара есымшагьы рыцуп уахгьы-ҽынгьы иааигәа иҟаз, аус ицызуаз, иара убас иҩызцәеи иҭынхацәеи. Ҳтәылаҿы акоронавирустә инфекциа цәырҵижьҭеи Гәдоуҭатәи агоспиталь ҳауаажәлар уи рацәыхьчаразы имҩаԥнаго аусура ахәашьара уадаҩуп. Уажәеиԥш иара Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраангьы араҟа арратә госпиталь еиҿкаан. Аусгьы руан ззанааҭ иазҟазаз, зхи зыԥси иамеигӡоз аҳақьымцәа. Убарҭ дыруаӡәкын агәыцқьареи ауаҩреи злаз, ацхыраара зҭаху зегьы рыцхыраара иазыхиаз Владимир Варич. Аибашьра актәи амш инаркны аҳақьым апҟаҩы ахәышәтәырҭа дыҩнымҵӡакәа иуалԥшьа наигӡон. Иахьа иҟамзаара даараӡа иаҳныԥшуеит уахгьы-ҽынгьы зхы иамеигӡоз ачымазцәа ирзааигәаз, ҽнакала быжьба-ааба аԥҟарақәа мҩаԥызгоз, убри аангьы ааԥсарак здумбалоз уаҩыразын ҳәа рҳәоит уи аус ицызуаз. Аибашьраан аус иуан, аус ицахон ҳазегьы, сара анаркоз аҿы аус зуан, ҭыԥ абра акоридорқәа ҭәны ингалаз, операционный акаҿын, ҩыџьаны иқәҵан абас, астолқәа ргыланы, ҩ-столк рҟынтә абас цәгьала, нас рыԥсқәа инҳархаз рацәоуп аҷкәынцәа, аишьцәа хәыҷқәа абра, ихуҳәо акалашәа иауп, аха ҳкоридорқәа ҭәын, убысҟан убысҟан иџьабаа иибаз, убысҟан имыцәара, убысҟан уахгьы-ҽынгьы астол дахьыхагылаз ихҟьаны агәамбзиарақәа игәы ихьит. Уи аамышьҭахь, больница данҭыҵлак ашьҭахь еиҭарагь дааины аус иуан. Иахьа иааиуагьы зны-зынлагьы ҳамхәаҳәо Дварич дыҟаӡами абас. Ауаа рыцхраара Владимир Николаи-иԥа иҳақьымтә ҭакԥхықәрала инҵәаӡомызт, иҳәатәуп ауаа шеилимхуаз, зегьы рзы ҟазшьак шимаз, уи иабзоураны аус ахьиуаз аколлектив аҿы пату ду шиқәыз. Владимир Варич хирургын, хирург бзиан, даара дҟаза бзиан, даҳракын ҟазарала, иӡбахә уҳәозар. Ари аҟазара иуҵеит, уаԥхьеит ашәҟәы, уиаҟара изыҟамлар ҟалоит, уаниуаз, иуциз аҟазара аазырԥшуа ануцым, иуадаҩуп даара. Ари ачымазаҩ дызусҭазаалак, дызмилаҭзаалак, иарбан хьаау имазаалакгьы зегьы дырзааигәан. Насгьы ачымазаҩ данихәаԥшуаз ахьаа ицишозшәа, убас илакҭала иубаратәы дыҟан абри ахаҵа, абри ауаҩ. Владимир Николаи-иԥа Варич игәалашәаразы иахьа Гәдоуҭатәи агоспиталь аҟны еизеит уи аус ицызуаз, иааигәаны дыздыруаз зегьы. Ирҳәоит, аҳақьым апҟаҩы џьабаала иҭәыз аԥсҭазаара аниҵеит ҳәа. Убри азы зегьы гәыблыла дыргәаладыршәоит. Иахьа Гәдоуҭатәи араионтә хәышәтәырҭаҟны аус луеит Владимир Николаи-иԥа иԥшәмаԥҳәыс Емма Ҭаркьыл-ԥҳа. Лара акушер-гинекологиатә ҟәша деиҳабуп. Иҳәатәуп, Владимири Еммеи рыԥҳа Саидагьы занааҭла лҭаацәа рышьҭра дшықәлаз, лара ахаԥыц ҳақьымс аус луеит. Лаура Қаԥшьԥҳа, Стеԥан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Агәыҳалалратә фонд Ашанеи Аԥсуа телехәаԥшреи иацырҵоит згәабзиара уашәшәыроу ахәыҷқәа рҭоурыхқәа шәзеиҭаҳәара. Уажәазы ацхыраара лҭахуп Анастасиа Бадиаԥҳа. Ахәыҷы ДЦП ҳәа захьӡу адиагноз лзықәгылоуп. Ахәышәтәра дахысыр ауп Москва агәабзиарахьчара адепартамент аҟны иҟоу ахәыҷтәы психоневрологиа анаука-практикатә центр аҿы. Ахәыҷы лыхәышәтәразы еизгатәуп 204 300 мааҭ. Анастасиа Бадиаԥҳа 5 шықәса лхыҵуеит. Ахәыҷы ахәмарра ала ахҿыхра бзиа илбоит, аха лхала аӡәы ицхыраара ада дазныҟәаӡом, лыбӷа дазынкылом. Шықәсык инеиҳауп ахәыҷы уахынла дызмыцәоижьҭеи, аепилептика лымоуп. Аҳақьымцәа излашьақәдырӷәӷәаз ала, уи лхы иамоу ачыра гәаҩа киста ҳәа изышьҭоу иахҟьоит. Анастасиа лан агәыҳалалратә фонд Ашана раԥхьаӡа акәны дадҵаалеит 2019 шықәсазы. Уаанӡа ахәыҷы лҭаацәа рымчала ахәышәтәра дахрыжьуан, аха ахәыҷы илҭахын ахәышәтәра ҷыда, уи аҭаацәа рымч ақәхомызт. Афонд ацхыраарала лара Москваҟа дышьҭын. Раԥхьаӡа акәны даныҳашьҭа 2019 шықәса азыҳәан, уаанӡа афонд иамаз арезерв аҟынтәи аԥара ҭаҳган, аԥара аизгара мырҵыкәа дыхәшәтәхеит ахәыҷы, иахәҭаз зегьы лоуит, аха ари зныкала иузыхәышәтәуа акәӡам ачымазара, убри азыҳәан иаҭахуп шықәсык, ҩышықәса иалагӡаны еиҭа ахәышәтәра. Аӡӷаб дызхысыз ахәышәтәра лгәабзиара акыр иазеиӷьхеит. Уажәы лара ахәышәтәра аҩбатәи акурс дахысроуп Москва агәабзиарахьчара адепартамент аҟны иҟоу ахәыҷтәы психоневрологиа анаука-практикатә центр аҿы. Уи азы агәыҳалалратә фонд Ашана ихацнаркуеит аԥара аизгара. Уажәазы ари ҩынтәноуп ҳара иҳашьҭоижьҭеи Москваҟа. Уаҟа иахәҭоу зегьы ацхыраара лара илыҭахоит, ҳаргьы ҳгәы иаанагоит аамҭа иалагӡаны. Уажәы иаҭахуп 204 000 мааҭ еизгатәуп, ҳгәы иаанагоит аамҭа маҷ иалагӡаны аԥара зегьы еизгахоит ҳәа, ахәыҷы иахәҭоу ахәышәтәра зегьы лыҭахоит ҳәа. Ари аӡӷаб хәыҷы лаԥхьаҟа еизаҳгоз аԥара, уи зегьы еизгоуп, аха ахәышәтәратә ҩны Позитив иахәҭаз аԥара зегьы ииргахьеит. Аҷкәын Шабаҭ Голанӡиа уажәазы аԥара зегьы иахәҭоу ииргахьеит, ҳара ҳфонд ихыԥхьаӡалоуп, ҳаргьы ахәышәтәырҭахь иҳашьҭоит аԥара, нас Шабаҭ ахәышәтәра дахысуеит. Анастасиа хәыҷы ацхыраара лҭахуп аԥсҭазаара наӡа лоуразы. Агәыӷра ыҟоуп, ҳаидгыланы Анастасиа лыхәышәтәразы иҳалшо ҟаҳҵар, лгәабзиара шеиӷьхо азы. Ацхыраара лызҭар зҭаху зегьы иаашәышьҭ ажәа Добро абри аҭел аномер ала: 50-50, мамзаргьы шәадҵаал афонд Ашана. Шьазина Ханагәоуԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, абҵарамза 25 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш аҽеиҭанакуеит, аамҭа-аамҭала ақәа алеира алшоит, уахынла 3-8, ҽынла 6-11 градус иԥхаррахоит, амшын аҟәандара 16 градус ыҟоуп. Абри ала ажәабжьқәа хыркәшоуп, ҩаԥхьа аефир аҿы ҳаиқәшәоит амшеикәшара аурыс ҭыжьымҭаҿ.